AIFAESA husu vendedór sira labele fa'an tabaku ilísitu no tabaku rahun. Kuarta ne'e, AIFAESA hamutuk ho ekipa konjunta kompostu husi Jestaun Merkadu, Seguransa Alimentár no Servisu Agrikultura Munisípiu Dili, halo inspesaun no sensibilizasaun ba vendedór tabaku sira iha Merkadu Taibesi. Iha inspesaun no sensibilizasaun ne'e, ekipa husu vendedór sira atu labele sosa no fa'an tabaku ilísitu ka ilegál sira no tabaku rahun, bainhira vendedór sira kontinua fa'an, AIFAESA sei fó sansaun koima. Tanba iha Dekretu-Lei Governu númeru 14/2016, kona-ba rejime kontrolu tabaku, bandu atu fa'an tabaku sira ne'ebé iha kulit la hakerek ho lian ofisiál no bandu fa'an tabaku rahun. Operadór ekonómiku sira bandu atu fa'an tabaku rahun. Ita-nia intensaun husi dekretu-lei ne'e para atu labele fa'an ba ita-nia oan sira ne'ebé mak idade minoridade, 17 anos mai kraik labele atu kompra tabaku ida-ne'e. Mós ho embalajen ne'ebé mak ho ita-nia língua ofisiais. Hanesan sigarru sira ne'ebé mak mai ho língua nasaun sira seluk, ne'e signifika katak sira-ne'e ilegál. Importante tebes mak ita fahe mós informasaun ba ita-nia operadór ekonómiku sira kona-ba tabaku ida ne'ebé mak sirkula ita-nia nasaun livremente sein selu taxa ba iha governu. Tanba ita hotu hatene katak sigarru sira ne'ebé mak ilegál, klaru, nia tama ilegalmente, i nia la kontribui taxa ba iha Estadu ne'e rasik. Entaun, presiza tebes ita-nia operadór ekonómiku sira hatene para atu nune'e sira mós apoiu governu hodi bele kombate sigarru ilísitu ou sigarru ilegál ne'ebé mak sirkula iha ita-nia nasaun. Hira sirkula ona iha merkadu, klaru, ida-ne'e kompeténsia AIFAESA nian para atu bele halo inspesaun ba iha operadór ekonómiku sira hotu. Bainhira sira la sosa ona husi ema sira ne'ebé mak fa'an, distribuidór sira ne'ebé mak fa'an sigarru ilísitu sira, ne'e meiu sira ita kombate ona. Entaun, ami hanoin katak ami para além de hein entidade sira seluk ninia atuasaun, AIFAESA liuhusi divulgasaun ida-ne'e ita hakarak atu bele mitiga ona sirkulasaun tabaku ilísitu iha rai-laran. Tanba hakarak ka lakohi, ohin ita mós esplika ba ita-nia operadór ekonómiku sira katak kuandu bainhira sira kontinua fa'an tabaku ilísitu sira-ne'e, sansaun ne'e aplika. Vendedór tabaku sira iha Merkadu Taibesi hateten sira prontu atu koopera, maibé husu governu atu halo kontrolu másimu ba liña fronteira, atu nune'e tabaku ilísitu sira labele tama mai iha rai-laran. Ami ne'e ka buka moris. Ema ne'e lori mai, ami hola. Ami hola, ami fa'an. Fronteira ne'ebá sé ema. Governu ne'e ema ne'e. Fulfulan governu ka selu. Fulfulan sei aloka osan boboot sira ne'e selu sira ba. Fronteira ne'ebá sei la jaga metin. Fui sei la mamuk. Halo ema tama bebas, sei mai fa'an ami, ami fa'an sasán ilegál. Sira tan fa'an mak be, ela be, sigarru be, Marlboro ne'e de'it, hanesan Estadu ko'alia ne'e dehan be labele fa'an, ami halo tuir. Be, tenke ser fronteira ne'e, tenke ser taka. Taka para, taka metin ema labele be tama mai. Agora sigarru ilegál ne'e kan tama husi ne'ebá mai. Tidak mungkin ami ne'e atu bá ne'ebá mak hola fali ne'ebá. Ne'ebé tama ona mai ne'e, ami pasiénsia, ami buka moris ne'e, ami hola ona. Iha lei kontrolu tabaku prevee vendedór sira ne'ebé fa'an tabaku ilísitu no fa'an tabaku rahun sei hetan sansaun koima husi dolar 70 to'o dolar 1000. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.